Assalamualaikum dunsanak, basobok jo Unang baliak. Untuak video kini ko Unang nio buek goreng ikan patin balado. Bahan-bahan yang wak paraluan untuak mambuek goreng ikan patin balado tu. Nyo dunsanak, bahan-bahan yang wak paraluan untuak mambuek goreng ikan patin balado tu, ikan patinnyo yang lah dibarasiahan, dicampua jo kantang, lado merah, bawang merah, bawang putiah agak sasiuang, tomat yang keteknyo, garam, jo asam kandih agak tigo kapiang. Tu minyak untuak panggoreng. Yolah dunsanak, wak mulai proses mamasaknyo lai. Dah, iko nyo dunsanak, goreng patin baladonyo alah siap untuak dihidangkan. Nah. Sampai di siko dulu dunsanak video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.